hard to breathe, but that's alright. Hush. Halo guys, kembali lagi di channel YouTube gua Alkar Audio. Jadi di video kali ini gua akan mereview TWS Eagle, yaitu Eagle Energy Buds 2 Mini. Sebelum nonton video ini jangan lupa subscribe ya, agar channel ini maju dan berkembang biak. Oke, langsung saja kita bahas. TWS Eagle ini dijual seharga 199.000. Wow, murah banget ya. Dengan harga yang terjangkau, kalian bisa menikmati fitur seperti gaming mode. Ini cocok banget untuk kalian yang suka main game atau nonton film. Jadi kalau kalian berminat, linknya sudah gua taruh di deskripsi. Seperti biasa, langsung saja kita bahas dari desain dan build quality-nya. Untuk sisi desainnya, Eagle Energy Buds 2 Mini ini memiliki desain lonjong. Menurut gue untuk sisi desainnya cukup menarik ya, walaupun desainnya berbeda dengan kakaknya si Buds 2. Warna yang gue pegang ini warna hitam. Dan untuk build quality-nya menurut gue standar saja ya. Bahan bodinya ini memakai material plastik. Dan plastiknya ini menurut gue juga lumayan kokoh sih. Terus kalau lihat sisi detailnya, gua rasa ini termasuk size yang cukup kecil. Untuk layoutnya sendiri, dia ada tulisan Eagle di bagian atasnya. Dan untuk tulisannya gue suka banget ya, karena memakai warna yang sama dengan casingnya dan tidak terlihat norak. Terus di sisi belakangnya terdapat charging port, yang pastinya sudah menggunakan USB Type-C. Lanjut di sisi depannya terdapat lampu LED indikator. Dan yang terakhir di bawah casingnya terdapat tulisan Eagle dan spesifikasi singkatnya. Selanjutnya untuk TWS-nya sendiri dia mempunyai desain in-ear. Dan kalau ngomong earbudnya, dia ini mempunyai desain yang cukup kecil. Terus untuk buds-nya dia memiliki tulisan Eagle di bagian sampingnya. Terus di atasnya ada lampu LED dan di bawahnya ada lubang kecil untuk mikrofon. Lanjut, buds-nya ini juga sudah dilengkapi ear fin atau karet penyangga agar tidak bisa bergeser. Wow. Kemudian untuk fittingnya sendiri, ini TWS lumayan enak ya. Ketika pemakaian gue sekitar 1 jam sampai 2 jam untuk dengerin musik dan main game, menurut gue ini TWS cukup oke ya. Bisa dibilang bikin nyaman di telinga. Selanjutnya untuk ke mode gaming, kalian hanya tap 4 kali dengan cepat. Dia akan switch ke mode gaming. Oke, sekarang lanjut ke spesifikasinya. Yang pertama ada Bluetooth versi 5.3. Sudah yang terbaru ya guys. Kalau untuk nonton film seperti YouTube dan Netflix, menurut gua aman-aman aja ya. Asalkan kalian mengaktifkan mode gaming atau low latency, agar tidak ada gangguan delay saat menonton. Terus yang kedua ada 2 kali MEMS mikrofon. Energy Buds 2 Mini ini memiliki 2 built-in mikrofon yang ditempatkan pada setiap earbud. Kedua mikrofon ini bekerja untuk memblokir kebisingan seperti suara kipas, AC, dan lain-lain. Terus yang ketiga, baterai berkapasitas 300 mAh di case-nya ya, dan di buds-nya 30 mAh kali 2. Lanjut yang keempat, TWS ini sudah bersertifikasi waterproof IPX5. Jadi TWS ini sudah anti air ya guys, seperti terkena cipratan air atau keringat. Dan yang terakhir, Eagle mengklaim bermain musik bisa sampai 6 jam pada buds-nya dan 24 jam dengan charging case-nya. Total semuanya bermain musik bisa sampai 30 jam. Wow. Oke, itu adalah spesifikasinya. Sekarang kita lanjut untuk mendengarkan sound sample dan tes mic-nya. Sebelum dengerin sound sample-nya, kalian harus menggunakan genset atau earphone kalian agar bisa mendengarkan kualitas audio yang nyata. Yuk langsung saja check it out. Hold on girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me and everyone.
1 2 3 cek 3 2 1. Oke, sekarang gua lagi ngetes mengenai kualitas dari built-in mikrofon TWS Eagle Energy Buds 2 Mini ini. Seperti yang gue jelasin tadi, TWS ini memiliki 2 kali MEMS mikrofon yang ditempatkan pada setiap earbud, yang dimana bisa memblokir kebisingan. Gimana menurut kalian? Apakah bagus kualitas mic-nya? Oke, kurang lebih seperti itu mikrofon dari Eagle Energy Buds 2 Mini. Oke, itu adalah sound sample dari TWS Eagle Energy Buds 2 Mini. Gimana menurut kalian? Langsung saja tulis di kolom komentar. Seperti biasa, mengenai kualitas suara merupakan pendapat dari gua pribadi, karena pastinya setiap orang itu mempunyai pendapat yang sangat berbeda-beda. Oke, langsung saja kita bahas. Untuk karakter suaranya ini dia lebih ke arah V-shape. Di volume 80% ke bawah vokalnya agak mundur ya. Tapi di atas 80% jadi maju vokalnya. Bisa dibilang jadi balance to warm. Kalau ngomongin bassnya, menurut gua cukup berbobot ya bassnya. Untuk deepnya lumayan dalam. Untuk dengerin genre R&B, hip hop, beat, ini TWS cocok banget loh. Tapi kalau dibanding kakaknya Energy Buds 2, bassnya nggak beda jauh. Lebih dalam sedikit si Buds 2. Lanjut di sisi mid atau vokalnya, menurut gua vokalnya agak mundur. Terus vokalnya juga lumayan tebal. Kalau kalian suka dengar suara vokal yang tebal atau full body, menurut gua ini TWS pilihannya. Dan untuk sisi detailnya menurut gua sudah cukup bagus di range harganya. Suaranya yang dikeluarkan cukup lumayan jernih. Dan yang terakhir di high atau treble-nya. Treble-nya ini menurut gua cukup ngencring ya. Kalau kalian dengerin suara seperti petikan gitar, suara simbal, menurut gua ini TWS cocok-cocok aja ya. Treble-nya juga cukup sparkling. Dan kalau untuk dengerin musik jangka panjang, ini TWS masih di kategori aman. Kesimpulannya menurut gua di harga 199.000 ini TWS worth it banget. Karena bisa mendapatkan fitur gaming mode atau low latency. Dan untuk sound quality-nya cukup oke di range harganya. Apalagi bassnya, cocok banget untuk kaum bass head pemula yang cari TWS murah meriah. Nah, mungkin sampai di sini saja videonya guys. Nantikan video gue selanjutnya. Thanks for watching, bye.